Oktober 14-ianni 1939-mi inunngorpunga maani Arsimmi. Taamanikkullu nunaqarfiga manna Arsik qimannikuunngilara. Najortuarpara ullumimullu. Tassa ukiorpassuanngorpoq maani najugaqarlunga nunaqarlungalu Arsimmi. Apersortinnerma meeraanerput nuannersorujussuarmik ingerlannikuuarput, kammagiiaartorpassuulluta aamma taamanikkut Arsik inuttuujuvoq. 300-400 akornanni ineqarluni. Taavali taamaalilluta meeqqat immitsinnut sammisorujussuulluta ataqatigiittorujussuuvugut. Atuartitsinermi nuannersumik ingerlannikuuarput. Kisianni 1953-imi apersortikkatta periarfissaaleqinartorujussuuvoq arlaannik ilinniagaqartissinnaanissatsinnik. Allatut ajornartumik tassa isumalluutigisarput tassaasimavoq piniartutut aalisartutullu inuuniarsinnaanissaq. Aamma taamaattunik peroriartoreernikuugatta. Aamma siunnersorneqanngilagut ilinniarsinnaanissatsinnut arlaanni. Immaqa immaarikka taamanikkut nunaqarfigisaminngaanniit inuit marlunnguit atuartut ilinniaqqinnissamut neqeroorfigineqartarput usornartaqaat. Inuit taamaattoq pineqartut usornartupilorujussuupput, kisianni tassa uagut amerlanerpaat taamani apersorteqatigiinneq iluatsinngilagut immaqa nalinerisimaneratta. Tassa apeqquterujussuaq tassaniippoq. Tassami allattaasoq pisoqaq taamani atorlugu atuartitaavugut. Kisianni tupigisarpara taamanikkut immaqa ajoqigut nersortariaassapput tassuunakkut. Taama nalunartigigaluaq kukkuneqarpallaanngivissimik atorsinnaanngornikuugatsigit allassinnaanngorlugu aammali atuarsinnaanngorlugu. Taamaalilluta kisianni tassa ajoraluartumik qallunaatut annerusumik ilinniartitaanngilagut. Annikitsuaraaqqamik qallunaatut ilinniartitaavugut. Immitsinnut ilinniartinngikkutta ilikkarfissaqarnata. Tassa tamakkua tunngavigalugit allatut ajornartumik inuussutissarsiutigilerparput tassaavoq aalisartutut inuuniarsinnaaneq piniartutullu. Uangalu aamma taamaattunik peroriartorama aammalu qatanngutikka angajukka angallatinnguaqalereermata taamanikkut pujortuleeqqamik. Taakkunani aalisaqataalerpunga assut nuannaralugu ullormik manna tikillugu angalanermik nuannarisalerujussuuvunga. Tassa taamanikkut Arsimmi aalisarneq ineriartorlualereerpoq. Siullermik 1920-kkunni aalisakkerivinnik pilerseqarpoq. Quersuarnillu aamma. Taava taakkua aalisakkeriviit mikivallaalermata 1948-mi kukkunngikkuma angajaarujussuarmik aalisakkerivittarpoq Arsimmi. Taannali ingerlasimavoq allilerneqartarluni, 60-ikkut ingerlaneranni allilerneqartarluni aalisakkeriverujussuanngortillugu. Aamma taama aalisarterpassuugamik inuit eqiingasaartorsuit aalisagarpassuarnik maani nunaqarfigisatsinnut tulaassuipput. Taamaalillutilli aningaasarsiornerup tungaatigut siuarsimalaartorujussuarmik ingerlatsisoqarluni. Aamma tamatuma naligisaanik peqatigisaanik angallatiminnit taarsersuipput angisuunngortikkiartorlugit. Naggataatigut angallassuaqartitsilerput ilaatigut nersortariaqaqisumik. Taavalu aamma ukiut assigiinneq ajorput, ilaanni piisannerusarpoq, soorunami sumiluunniit tamanna pisarpoq. Ilaannili naammattorsuarnik aalisarfigisinnaasarpoq, taamaalillutik aalisariuterpassuanngorput nunaqarfigisatsinni maani. Umiarsuaaqqat alliartortut pigineqalerlutik. Inuttussutsimut naleqqiullugu 1970-80-ikkunni Kalaallit Nunaanni inuttussuseq najoqqutaralugu aalisariuteqarnerpaatut isigineqalersimalluni maani nunaqarfipput. Qujanartumik taamatut ingerlasoqarsimavoq taamanikkut. Kisianni maannakkut ilaa tamakkua allanngorsimapput. Una oqaatigilaaqqaassavara aalisakkeruit taanna eqqaasara ingerlanneqareernerani piginneqatigiiffimmi maani aallartitseqarpoq. 70-it naajartulerneranni arsuk ampamik taagiserlugu. Taanna aalisakkerivik nutarsarujoorneqarsimasoq tiguarput piginneqatigiittullu ingerlatilerlugu nunaqqatigiiusugut, nunaqqatigiit kikkulluunniit ilaasortaasinnaatitaagami taamanikkut. Taavalu suli pitsaanerusumik ingerlanneqarnissaa angorusullugu siulersuisut aalajangerput nutaanngortinniarlugu. Taamanikkut 1980-imi nutarsarneqarpoq. 11 million taamani aningaasarpassuupput. Akuersissutigineqarpoq aamma taakkua nutarsaatigisassagut. Taava piffissami tassani tunitsivissaqannginnatta. Aalisartut tunitsivissaqanngimmata, attartorpugut ilisaatinik umiarsualerlugu maani tunitsiviisinnaasunik. Tassa taanna angorusupparput kisianni taamanikkut arlimiiginnarnik tunitsivigineqarsinnaasunngorlugit. Aamma angivarput. Svenski firma attavigisarput atorlugu Portugalimi umiarsuaa siulleq maani takusinneqarpoq. Taannali aallaqqaataata tungaani pissarsivallaanngikkaluarluni juuli aallartinnerani saarullippassuit takkukkami Arsummut. Taamanikkut upernaakkut maajimi qaqutigooraluartumik saarulleqanngitsorujussuugami juunimilu. Kisianni tassa ajunngitsumik ingerlalerput. Ukiariartorneranut fabrikki taassuma nutaap suliarineqarnerata nalaani. 4000 tons angullugit nunaqarfimmi maani tulaanneqarput qujanaqisumik. Tupinnaqaat taakkua tunitsivimmi sulisuut sullerittassisii siulliit taanna eqqaassavarput. Aalisariit maskiinanni atortoqanngilaq, titsaseqanngilaq, assaannarmik tisapput tarajorterillutillu. Taamaattumik pisaqarnerpaagami ullormut 125 tonsit pisarivaat. Aamma taakkua suliarivaat. Portugiit umiarsuaat inittaasut unnuami naammassipput ila tons taama amerlatigisut assaannarsorlutik naammassisinnaammat tupinnartoq, tupinnaqaat inuit sullerissisii. Kisianni kingulliit atortorissaarneqarput titsasillutik taavalu aamma qerititsivillutik. Taava ukiup ingerlanerani kilisaaterujussuit sisamat maani aalisartuninngaanniit tunitsivigineqarlutik tamarmik ulikkaarlutik aallarput. Taamanikkut aningaasarsiorneq qutsasorujussuarmik ingerlavoq soorunami killilersugaannatik aalisagartarisartagit takkat taamanikkut naleqaqimmata. Aalisartut aalisarluarnerusut eqiigalluartullu taamanikkut aningaasarsioqaat tupinnanngitsumik. Tupigisassaanngivipput tamanna. Taava kingornatigut aamma taamaalilluta ingerlatsineqarpoq kisianni. Tassani kisiannertarpoq soorunami. Aalisakkat tammakariartornerani piginneqatigiilluni ingerlatsineq ajornartorsiutaaleriartorpoq. Taava fabrikki isigineqartarluni allatut ingerlanneqartarluni. Nuka A/S-itut ingerlannikuullugu maannakkut qujanartumik Arsuk Fooditut ingerlanneqarpoq. Aalisagarpassuaqanngikkaluaq tunitsiviuvoq ajunngitsumik. Oqaatigilaassavara taanna umiarsuit, taakkuninnga umiarsuarnik attartornerput. Taamanikkut sinneqartoorutigineqangaatsiaqqimmat piginneqatigiiffimmut. Qujanartorujussuarmik millioninik arlalinnik sinneqartoorfigalugu ingerlapparput amigartoorutiginngivillugu. Kisianni tassa killissanik sumiluunniit tikissinnaasarpaat piginneqatigiinneq ingerlatsinermi tunisassiassat amigalerpata ingerlatsineq aamma ajornarsiartortarpoq. Kisiannili tamakkuninnga anginerusunik aalisariitillu ilaat manna nunaqarfik qimallugu allamut periarfissarinnerusumut nuuttarput. Aamma nunaqarfigilikkaminni, illoqarfigilikkaminniliinniit annertuumik aalisarnermik ingerlatsillutik ilaatigut kilisaatini peqalersinnaaserlutik. Qujanartaqaat, nuannertaqaaq aamma taamatut takutitilluarsinnaasut. Aamma nersortarialerujussuusarput inuit taamaattut. Taava maannakkut Arsuk Foods ingerlanneqarnerani annertoorsuarmik tunisassiinngikkaluarluni suli ingerlatsissavissaq ingerlappaat. Oqaatigissavara uanga utoqqalilernera pillugu tamakkununnga ingerlatseqatigiinnut ilaajunnaarama ukiorpaalunngormat matuma siornatigut. Aamma inuuninni oqiliallaataangaatsiartarmat piffissariaatigisaqigatsigit sunaluunniit piginneqatigiittut ingerlatat aallartikkaangatsigit. Taamanikkut siulersivissuni akissarsiaqarnata sulisaratta assut piffissariaatigisarlugu. Tassa uannut soorunami sunniuteqarpoq tamanna. Piffissariaatigisaraluarlugu aamma ineriartuutigisinnaasarparput aamma ilisimasassatigut pissarsiffigisoq sunaaffa taamatut pisoqarsinnaasarpat ingerlatseqatigiinni ingerlassagaanni. Ilinniarluarsimasuugutta immaqa nalunnginnerusassagaluagut. Imaallaat ilikkagaqarfigisarparput taama tamakku. Aamma una oqaatigilaassallugu puiarakku. Taakkua ukiut aalisarfiusorujussuit nalaani naatsorsueqqissaarneqarsimagami, aningaasarsiorneq inummut ataatsumut naatsorsorlugu nunaqarfimmi maani qanoq qaffasitiginersoq. 1970 naalernerani aalisarnikkut inuussutissarsiortuni arsammiuutuni imaluunniit nunaqqatigiit inuussutissarsiorneranni. Silarsuarmiunut allanut sanilliutissagaanni inuttussuseq tunngavigalugu normu to-tut ingerlasimavoq ukiumut aningaasarsiorneq, inuit aningaasarsiornerat. Taamaallaat Kuwaitiminngaanniit qaangersimaneqarsimavoq. Taanna nunaqarfiit massuma ingerlasimanerat takussutissaavoq pitsaasumik. Qujanaqaarmat naatsorsueqqissaartartut aamma taamaattumik naatsorsuaqarsimammata. Tassa taanna nuannaarutigisarparput nunaqqatigiiusugut. Tassa aajuna Arsamik asakkeriviit siulleq. Tassa 1920-kkunni taanna sanaavoq. Taava saavaniippoq tullia. Suli sassatilerilaarluni aamma ataaseq. Tassa pingasunik illittaqaraluarpoq. Ataaseq quiinerulluni. Tassa aasakkaarillinni tariarteriviit siullersaat Arsammi. Maannakkut taanna ataaseq tunngavikuinnanngorpoq. Taava tassanngaanniit uunga aalisakkerivik nuunneqarpoq, imaluunniit nutaamik sanasoqarpoq. Taamaalilluni tassani ukiut ingerlaneranni aalisakkerivik ineriartortinneqarluni. Taamanikkut tassani aalisakkeriveqarallarmat aalisakkanik saliiffigisartoq, aamma tusaffigisartoq tariartigassanik, tassa taanna nunaginniarsaq sissamiitsoq. Ataaseq quiagalugu oqaatigisinnaavara 1936-mi novembarip aallaqqaataani arnaq utoqqaq tassunga aalisakkamut saliiffissiamut tummarsimagami, tummaqqusaanngeruttortoq, akiliisinneqarsimavoq 1 krone 1936 novembarip aallaqqaataani. Tassa taanna peqqussutit aamma taamanikkut sukangareertigisimapput. Massakkut ulippat bakteria immaqa nunguissaniartoq erniinnannguaq. Tassa taamaariarmat uani aalisakkerivittaarmat sissaminngaanniit qummukaassortarpaat saarullittaat akiarlugit, taavali tusaffeqarlunili errortorujoqarluni pimmat. Taamaalilluni sulineq oqiliallappoq. Kisianni 1952-imi aatsaat takaningni juulilersorlugu portusoorujussuarmik sissiigaasaleeriarlugit eqqaavissamik taava aqquserlugit tassani qamuserlugulu sipilianik aalisakkat amooriarlugit qamutarlugit tisaffinnut ileeqarneqartarput. Tassa 1952-iminngaanniit taamaalilluni taamanikkut aalisartunut oqiliallaataasupilorujussuuvoq. Neriuppunga aamma taassuma assinga suli pigineqarsimassasoq aalisakkanut neeqqaasarfik. Taava kigangatigut tassa ullugut nutaat takkummata atortorissaarutit takkussulerput, sissiigalerneqarpoq, sipililerneqarput, qummukaassuissitsilerneqarput oqimaatsersiutaanngitsumik. Maannakkullu nukkiortoqassaarnikuunnguatsiavippoq. Tassa taakkua uku ujaqqat sissiikkat sinaaniitsit, tassa sissiikkat pisoqalinerani qajannaallisaatit. Siullermik ujaratitalerneqaraluartoq nunniarneqarluni mikinerusunik. Ukiaanerani ataasiarluni ingiilissivarmat nungupput nunguusavillutik aamma ukua takusinnaavarput sissami. Tassa ingiillip tassanngaanniit qaassullugit tamaanga inissitsitigai. Ilarsuit maanga avalaassorneqarput. Taava allatut erneqimmat Nuumminngaanniit ujaqqanik anginerusunik tikitseqarpoq. Taava taakkua nunniutigineqaramik anginerusut maannakkut uninngalerput. Neriuppunga sakkortuumik ingiilissuaqqissanngitsoq. Tassa taama ingiilissuartarnera sakkortutigisinnaasarpoq arsimmi. Tassa maannakkut Arsimmi aalisakkeerivimmi imaluunniit aalisakkanik tunisassarfii isertariaaniippugut. Pissutsit ullumikkorpiaq ingerlanneqartut peqqaanngikkaluarlugit. Qanga aalisagalissuigallarmat una pilersinneqarnikuummat. Tassa aalisartut tassani usingiartarput. Saarullippassuarnik usingiaasarput aalisakkanillu aamma allanik. Taava tassanngaanniit usingiarneqareeraangamik eqqussorneqartarpoq uunga sullivittassaanut. Taava tassani piareersarneqareeraangata qulaani aamma suliarineqartarput. Taanna tikillarumaarparput. Qanga assaannarmik tisaseqartarallarmat aamma taannarpiaq tisaviisarnikuuvoq tisaffilersorlugu. Taava saarulliit tariartigaat tassani suliarisarneqarnikuullutik. Taava ukiup ingerlanerani nutartertarnerani pingaartumik piginneqatigiiffitta ingerlatilernerani taamanikkut nutaanngorsarneqarneranni allanngortitingaatsiarpoq. Unarpiaq iseqqaarfik tassa 1960-imi sikkinni nutaanngortitaavoq quleriissunngortillugu. Tassanili saarulliit tisaneqartarlutik. Taava ukiuni kingulliunerusuni tisavilerneqarpoq saarullunnut, pavani qulaaniipput taamanikkut maskiinat. Taavalu aalisakkat tassani eqqussorneqaraangamik suliarigallagassaanngitsoq qamani iluatungerlermi nillataartitsiviani uninngatinneqarsinnaasarput. Taamaalilluni naammassisinnaasai ullormut annikkigisassaaneq ajorput, aamma suliserpassuaqartarpoq, aamma taamanikkut nunaqarfigisami maani suliffissaaleqisunik takusassaqanngitsutut oqaatigisariaqarluni, aamma innuttaasut nunaqqatigiit maani eqeersimaarluarlutik taamani akisussaaffimmik tigusinikuugamik taamaalillutik ingerlalluarnikuuaat. Soorlulu oqaatigereernikuullugu aamma aalisagaarinnerata tassanngaannarpajaaraluartumik. Taassuma akornusiineratigut pissutsit ukiuni kingullerni allanngoqattaarput. Kisianni maannakkut ingerlavoq suli. Maannakkut Arctic Foodimik taaguuteqartinneqarluni allanillu piginnittoqaraluarluni qaleralinnik aalisakkanillu allanik suluppaakkanillu tunisassaarneq ingerlanneqarpoq. Neriussuugut aamma siunissami tunisassaarnermut tunngasut alliartuaartinneqarsinnaassasoq. Taava tassani oqariartunik aalisakkat eqquteqqaarneqartarput. Taava qulaanut suliassat ingerlanneqartarput, soorlu aatsaannguaq aalisakkanik niissisoqarmat qulaanut ingerlaannarlugit iliartorneqarput. Tassani pissutaavoq aalisagarpassuarnik maannakkut tikiussuisoqassaarmat. Tassa maannakkut aalisakkanik sullivissaanut pivugut. Ullumikkut tunisassiorpassuaqanngikkaluaq saarillugit qaleralimerngilli maannakkut tikissinneqarsimapput, neriuppunga amerlanerusunik tikississuseqarumaartut ullup ingerlanerani. Tassa tassani tunisassiat suliarineqartarput. Taavalu qamunga iluatungaanut qerinasuartitsivinnut inissinneqartarput. Qerereeraangatali aamma lagerimut eqqussorneqartarlutik. Siornatigut titsaviit, aalisakkanik titsaviit arlallit, nerpiiaaviit tassani inissisimanikuupput maskiinat. Taava titsaviit taakkua tisaavi qamani tarajortorneqartarput inerujussuarmi. Taanna tikikkiartorsinnaammata maannakkut sulisut marluinnaapput. Tassa ajaraluartumik. Aalisagaqartuartuuppat qangaappat suliserpassuussaagaluarlutik. Upernaakkut aamma nipisaasuaat suliarineqartarput taqqamani. Taava taqqamani suliaralugit naammasseriaraangat uunga lagerimi eqqussorneqartarput. Siornatigut saarullippassuaqarallarmat saarulliit tisallugit, maskiinani titsavinni tisallugit tarajortorneqartarput, tassungali lagererujussuarmi eqqussuunneqartarlutik. Maannakkut ukiuni kingulliunerusuni aamma upernaakkut nipisaasuaat tunisaanerisa nalaanni tassani silataani suliarineqareeraangami, nappartanullu immiunneqareeraangami tassunga eqqussorneqartarput. Maani nunaqarfigisatsinni tamakkorniarnermi inuussutissarsiortut amerlasoorsuujunnaaraluarlutik. Upernaaq manna sila unerisimanngikkaluaqqissaaq aamma 100 tonsip tungaanut nipisaasuaanni tunisassiortoqarpoq. Erseqqissumik oqaatigisinnaanngilakka taakkortaaq qanoq amerlatigisut, kisianni 70 tons sinnerlugit tunisaqarsimasut nalunngilakka. Kingusinniakkut tassani aallakaatinneqarnissamut tungaanut uninngatinneqartarpoq. Maannakkut takusinnaavarput lageritut atorneqarnerusoq taanna tarajortorivissuugaluaq. Qangaappat ulikkaaqqassaagaluaq. Aalisagarpassuarnik tarajortikkanik imaqarsimassagaluarpoq. Soorlu aatsaaginnaq oqareerpunga ataaniikkatta suliserpassuaqartartut siornatigut, maannakkut marluinnaagallartut suliaqarput.